Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Gimana, pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan memberikan informasi mengenai jenis padi yang memiliki bobot tertinggi untuk saat ini, menurut versi Kang Mumu ya? Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama, saksikan video ini sampai akhir dan jangan lupa subscribe ya. itu jenis padi yang berasal dari Ciamis Jawa Barat yaitu Ngaus Mawar di mana jenis padi ini diproduksi oleh KSP ya di Lapok Ciamis untuk umur tanaman sendiri ini 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanam kemudian tinggi tanaman yaitu 80 3 cm untuk jumlah bulir yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Bisa dilihat sendiri ini bentuk dari malai kaos mawar. Untuk anakan produktif ini 23 sampai dengan 30 batang perumpunnya bisa dilihat sendiri ya. Lumayan cukup banyak untuk anakan produktifnya. Kemudian, untuk batang ini besar dan kokoh, jadi tahan rebah ya. Untuk daun bendera, sudung, kemudian untuk bentuk tanaman ini tegak lurus untuk kerontokan sendiri ini sedang ya para sahabat kemudian dari bentuk kebah panjang dan besar potensi hasil dari ngaos mawar ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan 8 sampai dengan 9 ton per hektar. Mantap bukan ya Kemudian untuk bobot per 1000 bulirnya ini mencapai 34 gram ya lebih berat daripada impari 32 kemudian untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini tahan terhadap hama warang batang coklat kemudian untuk hawar daun bakteri ini agak tahan dan pengerek batang juga tidak begitu signifikan untuk serangannya yang selanjutnya ini menjadi idola dari para konsumen beras terutama tengkulak gabah ya karena bentuk gabah yang besar dan juga panjang, selain itu bobotnya yang sangat, sangat super.